Croeso eto i'r rhifyn arbennig gyda fi, Jedi Johnny. A fi, Viking Habs. Shwm mae'n mynd heddi, Weiceg? Mae'n good, diolch, ie, bod yn iawn. Gweithio fi, beth yw'r carlam busnes un ar e-sgol i gyd y biti? Wel, gwefan yw, mae lot o adnoddau adolygu, mae fideos ar gyfer helpu chi deall rhyw pwnc penodol ar topics gwahanol. Mae pynciau gwahanol hefyd, ond wrth gwrs, yr un gorau fan i wrth yn gweud. Ffiseg wrth gwrs, dy fe? Ffiseg, pob tro. Link bach ar y sgrin gyda chi fyna, e-sgol Cymru, a os ewch chi mewn fyna mae'r llu o recordiau. Oce, wedi bod am y 2 flynedd diwetha, cerwch gyda pip bach. Testyn sydd gyda ni heddi yw cyflymyddion Gronynnau. Right, okay. Particle accelerators. Cyflymyddion Gronynnau, neu nhw mwy cyflym. Ie, mae'n swnio fan ni, ydy. Oce, na ren. Disgwyl ni ar pam bydd y pwynt o cael Gronynnau i fynd yn gyflym, fel ni siarad. Sydd y fi fan hyn yw llun bach o cyflymyddion, cyflymydd, okay, a cyflymydd llunol i hwn. Okay, so, bydd ni'n gweld, mae'n eisiau gwneud gymryd uffarnol. Di. Okay, hwn oedd un o'r cyflymyddion cyntaf i gael dyfeisio. Be mae'n neud yw cymryd gronynyn bach fel electron, right, neu proton, a wedyn ti'n rhoi llwyth o egni i fe, fel bod e'n mynd yn gyflym iawn, fel bod e wedyn yn bang, taro mewn i rhywbeth. Right? Nawr rhyw pwynt no. Sy'n byd arall, ond jyst i cael head-on collision, traws, dim toriad, ond... Ond fi'n gwybod, ie. Un o'r Taro fe'n galed iawn. Taro fe'n galed iawn, fel bod rhywbeth jyst yn chwalu. Mae swnio fel sport cyflymyddion. Ydy, bydd o'ch sydd yn gweithio mewn o cyflymyddion. So, hwn yw'r un llunol, y linear accelerator, gewn ni pip bach ar hwnna yn y funed. Dyma'r cyflymydd rhif 2 sydd yn y funed. Enw hon yw cylchotron. Ydy o'n beth i wneud y cylch, falle? Digon posib, gewn ni pip bach hwn. Ond ni'n ffodus iawn gyda ni heddi, mae un boi sydd wedi bod yn gweithio ar y cylchotronnau yma, dere mewn Dr Page. A fi'n gweld mae llun gyda ti fan hyn, llun o ti, falle bod e'n cael ei Photoshop o dyma bach, ond mae llun o ti yn y cefnder. Ie, fys yma, cyn swyddi hwnna, ni'n joio cylchotrons. A ti'n cael rhain lan i cyflymder uchel iawn. Uchel iawn. Gwyd, diolch yn fawr i ti. Diolch yn fawr i chi. A dyma'r cyflymydd rhif 3 ni'n mynd i siarad ti, na'r hwn yw'r synchrotron. Hwn yw'r un maen nhw'n galw sort of y Big Daddy o'n nhw gyd. Y daddy fawr. Ie, os mae cyflymydd yn cael ei adeiladu dynodau yma, maen nhw'n ymchwilio mewn i Gronynnau yn gwrthdrawio mewn i gilydd. Rein yw'r rai, maen nhw'n adeiladu. Ti'n gweld fan hyn, mae maint y cyflymydd i hunan. Lot yn fwy, Mae nhw'n enfawr, so mae'r un gallu bod unrhyw beth lan i ti 12, falle milltir, mewn diameter. Masif. Oden. A mae'r un yn cyflymu Gronynnau lan yn agos iawn i cyflymder golau. Waw. Byth yn cyrraedd golau, a ti'n gwybod pam, nag ydw? Ydw, fi'n gweld pam. Pam ni de? Wel, os byddwn nhw'n gyflymach neu'n cyrraedd biaredd golau, bydde amser i hunan yn torri a bydde fe'n newid amser. A ti'n gwybod beth sy'n digwydd i mas gronyn pan mae'n dod yn agos i cyflymder golau? Wel, ni'n meddwl bod fe'n colli mas, bydde fe? Na di. Mae'n ennill mas. Mae'n mynd yn drwmach. Yna pham ti ffili mynd yn gyflymach. Yn gyflymach a bianedd amser. Ie, mae hwnna'n dod o rhyfaliad E equals MC squared. Hyn ffrind, Einstein o'r eto. So gyda i cael pip ar pob un o'r cyflymyddion ma yn fanol. Mae cyflymyddion hyn, maen nhw'n dod wrth enwog, byddwn ni'n gweud, falle, y 10 diwetha, enwedig un yno. Ti wedi clywed am CERN, i te? Ydw, fi clywed lot am CERN ar newyddion yn aml iawn. Be ti wedi clywed am CERN? Fi clywed am arbrofion nhw'n wneud ar, wel, gobeithio tra ffindo'r Higgs boson oedd yr peth cyntaf wedi trial wneud, fi'n credu. Maen nhw wedi ffindo fe. Cer o ma. So fan hyn maen nhw'n wneud yr arbrofion hyn gyda'r cyflymyddion i darganfod Gronynnau newydd. Bydd ni'n cael pip ar y cyflymyddion maen nhw'n defnyddio fan hyn, ond bydd i fi'n lico beth i CERN. Mae fe'n Swistir, ond mae part o fe mynd mewn i Ffrainc.
Fi'n credu mae'r unig lle yn y byd be mae pobl o pob wlad, pob crefydd yn dod gyda'i gilydd a maen nhw'n dod mlaen. Ie, maen nhw'n gwneud gweithio un gol. Ie, gwybod. So, dim ots, pwy gwlad ti'n dod o, beth yw lliw te, beth yw crefydd te, mae gyd maen nhw'n na yw trafod gwyddoniaeth. Does dim cwmpa mas, does dim rhyfel. Treni sy'n fwy hwnna'n digwydd yn y byd. Ie, mae hwnna'n wir. Mae hwnna'n hollol wir. Oce. Ie, yn y Swister ma fe, a chi'n gweld, mae seis efo yna, beth yw seis hwn? So mae radiws gyda fe o tua, byddwn ni'n gweud, falle 10... Sori, yr un... Na'n ar hyn o'r byd, beth i 5 milltir o radiws dy fe? Ie, yr un porffor. Ie, yr un porffor i hwnna. Yr un pink na hwnna yw yr un maen nhw'n golygu adeiladu. Ie, oedd yna'n newyddion, dwi'n meddwl cwpl o nosau yn ôl, Ie, so y bwriad fyna yw bod nhw'n cael y grynnau hyd yn oed yn mynd mwy cyflym. Ie. Agos iawn at bianedd. Ond byth yn cyrraedd bianedd golau. Ond byth yn cyrraedd. Wel, so ti'n gwybod falle... Falle bydd yn ffindo grwr yn newydd. Gwmos, bydd yn teithio ar y cyflymder yna. Yna oedd mae gwyddoniaeth wastad yn neud. Os maen nhw'n gofyn mewn cwestiwn y roliad yma, ond dwi'n werth ala arian a rhywbeth fel hyn. A ti'n meddwl, wel, sôn i'n mynd i fod unrhyw defnydd i fi mewn bywyd. Beth bydde ti'n gweud? Wel, byddwn i'n gweud, mae'r darganfyddiadau maen nhw wedi gwneud o defnyddio'r synchrotron a rai eraill, cyflymyddion eraill, wedi dod y pethau mlaen fel y Pelydor X. Ie, gwmos, gyda pip fach yn nawr. A pethau fel. Ie, wastad gyda gwyddoniaeth, ti'n rhoi arian mewn i rhywbeth mwyn darganfod rhywbeth, a mae wastad rhyw fath o effaith, cyd-effaith yn digwydd. Fi'n meddwl am mynd y lleiad. Yep. Y prif peth dath mas o mynd y lleiad oedd y mobile ffôn. Yep, y technoleg sy'ch chi'n ffwrdd chi nawr. Ie, chos oedd rhaid nhw shrinco popeth lawr i cael pethau yn mwy bach er mwyn mlaen i'r gofod. Wel, bydd yn galw hwnna i fi rhyw fath o by-product mewn ffordd. Ie. Oce, gen i pip ar un o'r cyd-effaith o hwn nawr. A dyma ni, Viking. Dyma un o'r cyflymyddion yn cael ei ddefnyddio yn y byd meddygiaeth. Ie. So fe'n aml mae bioleg a ffiseg yn croesi draw, ond môr yn enghraifft dda iawn le chi yn cael... Wel, ble bydde bywydeg heb ffiseg? Yn gwmws. Nawr, beth sy'n dynnu fan hyn yw peiriant sydd yn creu Pelydor X. Nawr, i creu y Pelydor X, mewn yn y peiriant na, mae gyda ti cyflymydd llunol. Os, mae fe. So beth mae'n neud, mae'n cyflymu protons lan yn rili gyflym, a wedyn mae fe'n bwrw nhw mewn, fi credu'r target yw rhywbeth fel plwm. So beth sy'n digwydd, beth mae fe'n taro mewn, mae'n rhywbeth tebyg i beth o'n i'n neud beth amser o'n i'n siarad o beth lasers o stwff fel hyn. Yw bod ti'n taro gronynnin i neidio i lefel arall. O lefel arall. Wedyn pan mae fe'n neidio nôl lawr... Mae'n allyrru. Odi. A so fan hyn, beth mae'n allyrru yw Pelydor X. So na fe'n ni chi cael peiriant i creu Pelydor X unrhyw bryd i ni moyn. O, waw. So na un o defnyddion, gyfer y cyflymyddion yw creu Pelydor X. Gallai hwnna lan mewn y roliad. Ie. Cool. Mae gyda ni 3 fath o cyflymydd. Ti'n cofio beth yw'n nhw cyn ni cael ymlaen? Llinol. Llinol, ti'n gywir? Cilchotron. Cilchotron, oce. A wedyn synchrotron. Y synchrotron, ti'n iawn. O'r 2 o'r yna, 2 cyflymydd sydd gyda ni, ti'n sylwi pwy gair sydd o diwedd? Tron. Tron. Ni'n gwybod bod ffilm enwog o'r enw Tron. Ti'n gwybod bod ffilm y biti? Gêm? Gêm. Mae rhywun wedi mynd mewn tu fewn i gêm a mae'n dod rhan o fe. Gath y ffilm greiddiol wneud fi cyd yn yr 80au a wedyn wnaethon nhw remake o fe. Fi eitha licor y remake, dim yn aml yn gwneud un, ond celch cael pip yn y fe, mae gwyddoniaeth da iawn yn y fe. Mae ni'n mynd ar esbonio fel mae rhain yn gweithio. So ni'n mynd i ddechrau gyda yr un llunol. So peth gyda ti'n gweld fan hyn yw mae dyn ni gronynnin. A mae gyda ni fel y tubes yn, ti'n gweld y tubes? Fi'n gweld y tubes, ie. Mae'r tubes na, ni'n galw nhw yn tubiau drift.
drift. Okay. Achos beth mae'r gronynyn yn neud i bod yn teithio o un tiwb i'r tiwb arall. Okay. Right? Y ffordd mae hwnna'n gweithio, ti'n gallu gweld bod dyn ni pwer ar y top o fe? Ti'n gallu gweld pa fath o trydan ni'n defnyddio? Fydden ni'n gweud cerint eiledol? Mae'n wir. Okay? So, gyda cerint eiledol, mae'n cael ei wneud mas o positif a negatif. Yeah. So, os ti'n disgwyl fel mwyn wedi cael ei weiro lan, mae un tiwb mynd i fod yn positif, a bydd y tiwb nesa'n... Negyddol, negatif. A wedyn y nesa'n... Positif, Clever. Ydy. Right? So, beth sy'n digwydd, fel mae un gronynyn yn y tiwb, bydd y tiwb nesaf yn mynd fel bod yn atynnu. Fi'n deall. Yeah. Nawr en, beth sy'n hefyd yn bwysig fan hyn, yw, chod ni'n gallu, y gronynyn, mae fe... Mae'n teithio trwy ddo. Nawr en, mae fe neidio yn y bit bach hyn, o un tiwb mewn i'r tiwb. O, nes fe! Just neidio. Neidio draw. Fyna mae fe'n cael yr egni. Right, okay. So wedyn mae fe'n teithio ar bianedd cyson mewn yn y tiwb. A wedyn neidio. A wedyn cwyn dod to, mae'n barod mynd i neidio o un tiwb mewn i'r tiwb nesaf. Fyna mae fe'n cael yr egni. Nawr en, faint o egni mae'n cael, mae fe gyd yn dibynnu ar faint o foltedd sydd gyda ti ar y dechrau, yn y cyflenwad y hunan. Ti'n sylwi rhywbeth arall fan hyn, y beth i maint y tiwbs drifting? Ydy'r maint yn cynyddio wrth chi'n mynd allach mlaen? Ma nhw. Unrhyw syniad pam bydde ti falle moyn neud yn mwy hir, wedyn mwy hir eto? Fi ddim yn siŵr. Ydy'n cynyddu'r bianedd? Right, So, achos bod e'n mynd mwy cyflym, mae'r bianedd yn mynd yn fwy, ti moyn bod yn ala yr un faint o amser yn pob tiwb. Fi'n deall. So wedyn, mae fe mewn sync gyda'r cyflenwad pwer. So, fel mae'n mynd yn mwy cyflym, mae rhaid i'r tiwb i fynd mwy hir. So, ti'n gallu gweld gyda'r rhain, rhain oedd y rai cyntaf i cael ei wneud, mae pwynt yn dod, mae rhaid fod y tiwb yn mynd yn hirach a hirach a hirach. A wedyn, mae'n mynd yn amhosib falle i adeiladu tiwb digon hir. So mae limit gyda ti a pa mor gyflym o ti'n gallu cael y gronynau hyn. Ond cofia, hwn yw'r un llinol, a hwn sy'n cael ei defnyddio, ti'n cofio y defnydd... Gyda'r X-rays, y pedrex, efe? So maen nhw'n digon bach, i cael lan i'r cyflymder, i creu'r X-ray. So, defnyddiol iawn. Right, mae dyn ni'r tiwbiau drift, so ni'n gallu gweld oedd hynna'n mynd yn hirach, fel mae'n mynd mlaen. Beth sy'n bwysig fan hyn, mae'r gronynyn yn teithio mewn pa fath o llinell bydde ti'n cael disgrifio hwnna fel? Llinell syth? Nawr en, maen nhw'n mynd mewn llinell syth, does dim unrhyw maes magnetig yn cael ei defnyddio mwyn gyrru fe. Mae jyst achos yr atyniad o un tiwb yn yr positif a negatif fe. A hefyd, ni'n gwybod bod ni'n gwybod aros yr un faint amser yn pob un. Nawr, ni wedi siarad i'r egni, mae'r egni'n digwydd pryd. Pam mae'r bwlch rhwng y dau tiwb, neu'r tiwb a'r tiwb nesaf, mae'n cael yr egni pryd ni. Gwmos. Nawr, pan ni'n siarad i'r egni, ni'n siarad i electron volts. So, os byddwn ni'n gofyn i ti, beth yw un electron volt? Fel ni'n meddwl tawr, egni mae gan un electron, so gwefr o 1.6 llos i 10 i'r pwer mae'n 19 cwlwm, ar gyfer newid o 1 volt. So, os mae un electron yn neidio o un lle llall am y gwahaniaeth potential o 1 volt, bydd yn cael 1 electron volt. A ti'n mwyn newid hwnna'n i egni joules fel ti'n gweud, yn llosi gyda cysonyn. Nawr en, gweda ni bod gronynyn yn neidio dros doi lle ble mae 5 volt o gwahaniaeth. Fan egni fydd y fe wedyn. Fydde chi'n lliosi'r cysonyn 1.6 os i 10 i'r pwer mae'n 19 gyda 5, gyda 5 volt. Digon rwydd, Nawr en, gweda bod ni 120 kilo electron volt. Achos mae'r rhifau mae'r tiwb sy'n yn defnyddio. Ni'n siarad am ti 120 kilovolt. So bydd pob gronynyn yn ennill ar pob jump 120 times 10 to the 3, achos na'r kilo, a wedyn times 1.6 times 10 to the minus 19. So mae'r maint o egni yn fach iawn. Ond cofio, mae'r gronynyn yn fach hefyd. Os byddai'n disgwyl ar y llun hyn, sawl jwmp bydde ti'n gweud sydd gyda fe
Byddwn ni'n gweud 3. Ie, ti'n iawn. So wedyn, ar y diwedd, faint o egni bydd gyda fe? Byddwn ni'n meddwl 3 llosi gyda Ie, 120 ie. kilo electron volt. Okay, a mae hwnna'n... A dyma ni yn mynd i siarad am y cilchotron. Cilchotron. Na fe. Yn y cilchotron, ti'n gallu gweld... Os beth ti'n fod disgrifio siap reina, fel beth ti'n disgrifio siap y things... Hanner cilch? Ie. Yeah. D's maen nhw'n gael nhw. D's? Ie. Yeah. Okay. Achos maen nhw'n siap. D's? Ie. Yeah. Na, ti'n gallu gweld beth sy'n digwydd fan hyn. Eto, pa fath o fotedd sydd gyda ni yw... Eiledol, eto. So beth sy'n digwydd, mae un o'r D's yn mynd i fod yn positif. A llath yn negyddol? Ti di cael e. So beth byddai'n digwydd, amser mae'r gronynyn yn cael ei gwthio bant, byddai'n cael ei tynnu at un yno, ond wedyn, achos da cerent eiledol yw e, bydd un D yn newid o positif i negatif, a llall yn mynd o negatif i positif. So byddai'n tynnu fe nôl. Ok, so mynd nôl amlaen. Nôl amlaen, ie. So beth sy'n digwydd wedyn, ti'n gallu gweld beth sy'n digwydd i'r radios? O, ie, fi'n gwybod, mae radios yn mynd yn fwy, ydy? Ti'n gallu dychmygu pam mae'n yn fwy? Rwy'n tebyg i meddwl am y tiwbiau drifft na to. O, a fwy o amser mae'n gyffod para tra fod e'n yr... Ti'n deall hwn yn iawn fwy. Ie, achos mae'n mynd mwy cyflym, mae rhaid i'r radio sy'n mynd yn fwy, fe bod yn aros yr un faint o amser mewn sync to, gyda'r cyfrynod pŵer ei hunan. Beth ti'n gallu defnyddio yn rhain, yw ti'n gallu defnyddio hwn to. Chofyn dod. So, mae yn bosib, os i ti'n gwybod pwy ffordd bydd y gronynyn yn mynd, mae hwnna'n dangos i ti cyfeiriad mae'n mynd. Os ti'n gwybod y maes magnetig, mae maes magnetig gyda ni fan hyn yn y D's i hunan. I cadw fe. I mynd o mewn cilch. Ie. So mae maes magnetig gyda ti, a hwnna, a wedyn, mae hwn, y bus canol, yw cyfeiriad bydd y gronynyn yn mynd. So chi'n gwybod trwy'r amser pa cyfeiriad mae'n teithio. Ie. Ni'n gwybod bod y gronynyn yn mynd i fynd ar rhyw fath o spiral gyda ni fan hyn. Mae lot o hafaliadau yn gallu cael ei tynnu mewn o draws ffiseg fan hyn. Yr un cyntaf byddwn ni'n gweithio ti fan hyn, mae hwnna'n un enwog yn y gyfnod. So mae dy ti yr FMV square o'r R. Ble mae hwnna'n dod o? So unrhyw beth sy'n teithio mewn cilch fi'n credu, so fel grym centripetal, fe'n i'n gweud. A wedyn mae'r grym wedyn sydd ar gronynyn gyda ti, oherwydd bod e mewn maes magnetig. Mae maes magnetig fan hyn, pa fath o maes magnetig sydd gyda ni mewn yna cilchotron? Ydy yn gyson? Mae'n gyson. So mae'n gyson, mae'n cadw fe na, ond mae'n galluogi fe wedyn i wneud y radio sydd fynd yn fwy, ond mae'n cadw fe mewn yna fe. Eto mae'r egni hyn yn cael ei roi i'r gronynyn. Ble mae'n cael yr egni de? Ydy pam mae'n neidio dros y gap rhwng y dau da, eto dyna lle mae'n cael yr egni. So ti'n gallu gweld mwyn gyda'r rhytebig y llunol, mae'n neidio un lle llall. A so mae'r cyflenwad fotedd yn gyson, so ti'n cael yr un faint o egni ar pob jwmp. Mae'n cael jwmp bach, so mae'n mynd o un dîm i'r llall. Wych yn neidio fi gyd, jwmp bach. Na'r beth ti'n gallu neud gyda'r doi hafaliad na, i roi nhw'n hafal ei gilydd. So o fyna, mae'n bosib wedyn i gweithio mas falle beth yw radios sydd gyda ti, os mae fe'n mynd ar rhyw bianedd. So wedyn, mae'n licio gofyn pethau fel, os bydd y bianedd terfynol yn rhyw maint, pwy maint mae'r cilchotron goffa bod. Os byddwn ni'n siarad am gronynyn, ti'n dweud yr E na sy'n ar y gwylod. Os ti'n electron neu proton, beth ti'n defnyddio hwnna? Electron yma? Ond ble ti'n cael y rhif yna o? O'r blaen yr llyfryn data. Y llyfryn data na. Yr un ffrind yn yr oliad. Mae hwnna'n un o'r cysononnau, cysonyn. Reit ar y blaen. So B yw y maes magnetig a bydd mas y gronynyn. Fyna mae eisiau bod yn ofalus, achos mae mas proton yn wahanol i mas electron. A mae hwnna'n... Mae'n cael ei roi. Mae'n cael ei roi. So chi'n cael ofalus ar y blaen, fel dwi'n gweud os yw mas electron. Bydd yn wahanol. Synchrotron. Coni off. Fe maen nhw'n gweud
rhywun draw yn crymfech de. Synchrotron! Synchrotron, iesu, mae hwnna'n ei mwr. Fe sydd dyn ni yn y synchrotron, hwn yw'r, fel o'n i'n gweud, y Big Daddy. Mae hwn yn jyst yn mynd rownd mewn un cylch. So beth sydd gyda ti? Dwi'n bod tebyg i fel, ti'n gwybod, dydy'r tubes, o dydy'r Ds. Beth sydd gyda ti nawr yw fel y chamber hyn. Okay. So eto bydd yn mewn ti fewn, amser mae'n jwmpo o un chamber i'r chamber nesaf, fyna mae'r egni'n cael ei roi i fe. Okay. Right? Oherwydd ti'n mynd rownd a rownd mewn cylch fan hyn, mae radios ti'n yn gyson. Ydy, chi'n mynd newid y radios. So pob tro mae'n mynd rownd, mae'n mynd cyflymu. So faint o amser mae fe'n ala i wneud un cylch. Hwna sy'n newid? Hwna'n newid. Okay, right? So beth bydd ti wedyn, bydd y amledd yn mynd yn fwy. Okay? So mewn ffordd, mae fe'n rhwyddach falle i rheoli pa mor gloi mae'n mynd, ond beth ti hefyd yn gwybod yw ble bydd lleoliad y gronynau. Dwi'n mynd mewn siamber gwahanol, siamber mewn. Oherwydd ni, mae'n rhwyddach wedyn, os ti'n gwybod ble bydd y gronynau mewn yn hwn, ti'n gallu gweud, fi'n mynd i wneud siŵr bod yn taro rhywbeth arall mynen. Yn y lle ne. A na pham rein sy'n cael ei nawr yn defnyddio yn syrn mwy na dem. Oherwydd ti'n gweud, ni'n mynd i adeiladu un o'r machines hyn, un o'r chambers hyn, a fyna mae'n mynd i bwrw, a cybwys! A bydd y canfodydd y detectors i gyd. Na bydd y canfodydd. Na ni, gwrdd. Gyda y math hyn o cyflymydd, falle rhyfaliadau sydd yn bwysig dyn ni fydd hyn, mae gyda ni yr amser T. Neu'r cyfnod ym mwyllaeth yn galw fe. Mae'n hafal i un drost yr amledd. So, os i ti'n gwybod fe'n amser, mae'n ala i wneud un cylchdroad, ti'n gweithio mas yr amledd, neu falle bod nhw'n rhoi'r amledd i ti. A ti'n gweithio mas yr amser? Gwmos. Beth sydd gyda ti hefyd, mae gyda ti 2πr. Pam 2πr? Dyma cylchedd cylch o math, sy'n gyda. Gwmos, os i ti'n gwybod y pellter, a ti'n gwybod yr amser... Ti'n gweithio mas y bianedd? So mae dy ti'r bianedd, fi. Mae fi yn gallu cael linko gyda omega R hefyd o fewn... Achos mynd teithio mewn cylch o fe? Gwmos, ar y tudalen bach hyn, mwyn yn un da, jyst i gofio os chi'n adolygu gyfer lefel A chi, mwyn rhoi crynodeb o'r 3 fath o cyflymyddion, sy'n gyda ti. A hefyd, beth sy'n bwysig i cofio, so gyda gyd, os byddwn ni'n sgwrdd ar llunol, a ni'n sgwrdd ar llwybyr. Llinell syth bob tro? A wedyn mae'r cylchotron. Yn grwn. Ond beth sy'n digwydd y radios e? Radios yn ehangu, fe cynyddu yn mynd yn fwy. A wedyn os ni'n sgwrdd ar y synchrotron. Crwn eto, ond mae radios yn gyson. Mae'r maes magnetig, gyda'r llunol. Dim maes magnetig os fi'n cofio. Dim eisiau fe, achos mae'r atyniad yn digwydd. Ydy, na fi'n cofio. Wedyn gyda'r cylchotron, beth sy'n digwydd ydy'r maes magnetig? Mae'n gyson. Ond mae hwnna'n galluogi y radios i cynyddu wedyn. Gwmos. Gyda'r synchrotron, mae gyda ti maes magnetig sydd yn cadw fe fynd rownd y cylch na. Ond mae'r maes magnetig yn gorfod... Cynyddu? Mynd yn fwy? Achos mae fe'n mynd mwy cyflym i cadw fe na. Mwna fel, os bydde ti'n mynd ar rhywbeth a rhoi fe mewn cylch, mae'n cloi ti'n neud e. Mae eisiau fwy o grym yna ti i cadw fe na. A wedyn mae gyda ti y fwltedd hunan. Gyda'r llunol... Fwltedd cyson o fe? A wedyn y cylchotron. Cyson eto? A wedyn y synchrotron. Nawr yn un sy'n wahanol, mae'n cynyddu. So, pob tro mae'n mynd rownd, ti'n cael fwy o pŵer ar pob jwmp. So, na'r beth sy'n sort of priodweddiau. Mae'n gogo fan y cwestiwn yna. Mae ni cwestiwn fan ble mae 2 fath o cyflymydd yn cael ei muno gyda'i gilydd. A mae beth sy'n digwydd yn syrn. So yn syrn, maen nhw'n defnyddio yr un llunol i ddechrau, cyflymu fe, a wedyn maen nhw'n sythu fe mewn i'r synchrotron. Fi'n deall. Ewn ni'r cam wrth gam, gyda gweld pwy o faliadau ni'n gallu defnyddio cam wrth gam yn hyn. So, gyda i gyd, os bydd ni'n gweithio, mae dy fi 36 kilo electron volt mewn i'r llunol. So, yn gyda i gyd, sawl jwmp sydd yna?
Mae byddwn ni'n gymryd 3 jump dych chi fyna, Okay, cyn bod e'n mynd i'r synchrotron. Okay, so os byddwn ni'n gofyn falle faint o egni cinetig bydd gyda fe, okay? Nawr en, beth byddwn ni'n gallu neud i gweithio mas yr egni cinetig bydde fe'n cael pas yma fe mewn i'r synchrotron. Yeah. Right? Ti wedi gweud bod 3 jump. Os? Right? So faint o egni bydde gyda fe fyna yw 108 kilo electron volt. Ni'n cofio bod ddim egni'n cael ei gwastraffu. Gwmos, ia, o det, ie, ti'n iawn fan hyn. Okay, ie. Nawr en, mae hwnna'n mynd electron volt, so ni'n gwybod fel i troi hwnna mewn i joules. Byddwn ni wedyn yn llosi hwnna gyda 1.6 llosi 10 i'r pwyr minus 19. Ie, right. So mae faint o egni sydd gyda y gronynnin, os ti'n gweld hwnna, 1.7 llosi gyda 10 minus 14. Mae'n fach iawn. Ydy, ond mae'n gronynnin fach iawn. Ydy, gwmos. So mae'n lot o egni am rhywbeth fach. Ydy. Right? So ni'n lli gweithio mas fod yna egni mae'n cael i fi mewn. Cofyn nawr, hwnna yw'r egni cinetig. Ie. Right? Ti'n gwybod hafaliad am egni cinetig? Dwi'n cofio nôl i gwaith blwyddyn 11 a blwyddyn 12 gyda nhw. Hanner mas llosi bianedd i sgwari. A fe'n un defnyddiol iawn iawn. Achos mae'n mynd i gadael ni gweithio mas bianedd. Ydy. Right? Achos ble mae'r bianedd yn yr hafaliad. Y fi, fyna, so fi di sgwari, bydd eich elustra dde i gweithio mas y fi. Okay. So, ti'n gallu gweld beth sy'n mynd i ddigwydd. Fi'n gwybod yr egni cinetig sydd yn mynd mewn i'r synchrotron. Ie. Mae hwnna wedyn yn mynd i fod yn hafal i hanner mv sgwed. Ie. Os fi'n gwybod taw proton yw e, neu os fi'n gwybod taw electron yw e, bydd hi disgwyl yn y taflen data i cael mas y proton neu mas yr electron. Gymos. O fyna, bydd wedyn yn bosib i gweithio mas beth bydde y v sgwed. Okay? So, enghraifft i ti fan hyn, ni wedi gweithio, mae'r hanner mv sgwed yn hafal fyna i'r egni fyna, okay? A mas y proton neu mas electron. So, mater rhwydd wedyn o defnyddio Rwy'n rifau mewn. Ie, gweithio mathemateg. Ond na'r ffiseg sydd tu ôl o fe. Clefer, yna gwe? Clefer iawn. Na'r en, mae'n bosib, siwr ni mewn yn y synchrotronin, ni'n gwybod yr egni cinetig o fe, a ni'n gwybod nawr pa mor gloi mae'n mynd yn symud fe mewn i'r synchrotron. Ti'n cofio beth o'n i'n gallu gweithio mas am y synchrotron nawr, falle? Falle radios, yma? Right. Os fi'n gwybod y radios, a fi'n gwybod pwy cyflymder mae fe yn dod mewn, beth bydd yn bosib falle i gweithio mas? A pwy afaliadau? Yr amser, dwi'n gweithio mas yr amser wedyn. Beth sydd gyda fe hefyd yw gallen ni fod yn gweithio mas faint o dwysedd fflwcs sydd eisiau. O'r maes magnetig, yma? Right, so y maes magnetig sydd yn cadw fe i fynd mewn cylch. Ti'n gwybod beth sy'n digwydd i maint y dwysedd fflwcs? Cynyddu beth? Mae yn cynyddu, So mae radios yn aros yn gyson. So y grym, mae hwnna'n dod o mv sgwed os ar, unrhyw beth i wneud, beth o ti'n gweud? Unrhyw beth sy'n teithio mewn cylch. Ie. Mae hefyd gyda ni'r rafaliad hyn o F equals BV. Mae'r doi hyn, ond yn gweithio gyda'i gilydd, am sy'n siarad beth i'r cylchotron. O ie, cylchotron. So mae'n bosib roi rein doi yn hafal i'w gilydd, a wedyn o fyna, gallwn ni fod yn gweithio mas y maes magnetig i cadw i fe fynd ar ryw bianedd. Beth wedys i reit ar y dechrau fan hyn, y sleid, oedd gweud bod gallwn ni fod yn gweithio mas hefyd. Yr amser fe'n cymryd, fe? Ie, reit, na ren. A wedyn yr amledd, wrth gwrs. Os byddwn ni'n gofyn i ti amledd, fel byddwn ni'n gweithio amledd mas? O'r gwaith hyn, byddwn ni'n meddwl un dros ta. Un dros y cyfnod. Ie, gallwn ni, ond hefyd, gallwn ni fod yn cael o defnyddio fi yn omega R. Achos fi'n gwybod y bianedd oedd yn mynd mewn. Ie. Right? Bydd hi'n gweithio o omega R. Beth yw omega? Goffa fi beth yw omega? Byddwn ni'n gweud tawr amledd, angular frequency yw hwnna. Ie. So hwnna yw y 2πf. So os fi'n gwybod, gwedon ni yr amser mae'n olaf yn round, gallwn ni fod yn gwybod yr F o fyna. Gwmws. Os fi'n gwybod yr F, bydd hi'n stroi fe syth mewn, achos fi'n gwybod y bianedd dath e mewn gyda, os fi'n gwybod y radios. O'r egni cinetig, ie. So mae'r hafaliadau hyn, chi'n gweld bod nhw'n gyd gallu ymuno mewn gyda'i gilydd. Ie, mynd o'r pynciau yna, le mae lot o hafaliadau o'r pynciau eraill, y topics eraill ni'n gwneud, yn dod at ei gilydd. Ie, so yna ble mae'r amser, un dros amser, a wedyn, byddai'r amser i gweithio mas yr amser wedi dod o pi d. Llosi gyda fi. So'r cylched eto. Ie. So mae'r pi d na, fel ti'n gweud, hwnna yw y cylched i gyd. So, mae'r hafaliadau hyn, mae'n dda i gweld fel mae mor gymaint o hafaliadau'n dod at ei gilydd er mwyn gallu ateb, falle jyst un cwestiwn.
Beth sy'n gyda ni fan hyn, Feigen, yw i dongos beth sy'n digwydd yn Sir yn ei hunan. O, oce. Right? Y cyffroes. Gen i gweithio yna. O, ie, mae'n ffio. Mae gweithio yn ysgol yn hyfryd hefyd, ond byddai'n sy'n lot fwy cool, de. Mae'n galw fe'r LHC. Wlad Hadron. O, mae hen ffrind i ddol. Hadron fawr. So, dwi'n gweld fan hyn beth dwi'n gwneud, dwi'n gwneud hydrogen. Oce, a cwmpo mewn atomau o hydrogen. Stripo'r protons bant. Ie. Okay. A wedyn bant o nhw mewn rownd y celchen. Ond yn mynd yn gloi. So, pa fath o bret. Synchrotron yw hwnna? Na di, oce. Mynd nhw un synchrotron mewn i synchrotron arall. O, oce. So cyflymu fe'n un. Ie. So, falle mae'n rwyddach i gael ei lan i gyflymder, dianedd, mewn un, a wedyn synchrotron yn y llall. Ie. A mae llwyth o nhw. Mae'n gwneud un yn y llall. Dwi'n gyd yn gwneud i wneud, so maen nhw'n hapus gyda'r dianedd yn un, maen nhw wedyn yn gallu rhoi fe mewn i'r nesaf. So peth pwysig yw, maen nhw'n gwybod lleoliad gronynau. Pam? Ac hwn. Ie. Byddwn ni'n gweld A'r siambr yma. Fyna maen nhw'n taro nhw gyda'i gilydd. A byddwn ni'n gweud, byddwn ni'n taro gronynau o'r blaen. So bos pwynt gweld, so maen nhw'n taro mewn i gilydd. Yw'r beth mae Gronynnau wedi creu neud mas o. A beth sydd i fewn nhw, Ie. Mae'r canfodwyr wedyn yn pigo lan. Ie. A fyna mae'n tarfu'r Higgs boson, fyna o'n nhw wedi darganfod y Higgs boson, yw pan o'n trawio'n erbyn y gilydd. Oedd rhaid bod nhw'n cael dianedd a egni masif, enfawr, i darganfod yr Higgs boson. Ie, na hwn nhw'n methu ffindio fe cyn dyn. Ie. Cos beth sy'n digwydd, ti'n cael doi atom yn dod yn agos i gilydd. Beth sy'n digwydd, so maen nhw'n mynd mor agos. Maen nhw'n yn erbyn i gilydd. So we'n gwrtha fi, roedd dod dros hwnna, nath am yr rhaid i cael ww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 Pigo lan pob gwrthdrawiad. A ni, gobeithio bod hwn wedi bod yn defnyddiol i chi. Cofiwch cael pip bach ar rafaliadau yna sydd yn eich taflen data. Gobeithio bod chi wedi mwynhau. Wrtho fi, y Jedi Johnny. A fi, Viking Halves. Welwn i chi do. Ta-ra.